Ti Masakbayan. Ket ita, isagot mi kada kayo ti paggibusan, ti serye tayo ita alawas a napaulwan. Karsel, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Timat na kaipupukan ni Luningning tikit kita am Rafael. Jak makaid na manang. Ang mga no pagaramidan da iti dakas. Saan mat siguro ating? Iyap pandala ka no. Sapay la ko mga rod, manang. Bareng umanugot iti kayat da ka igme. Kat awan dakas ang mapasamak. Sapay la ko ma. Napintas ngagpaiso ni Luningning. Nakain-inosente ti rupa na. Makonsensya ak. Kan madanagan ak. Anya nga tati pagbanagan na dito'y kuta. Masapol magbalina ka natin kar. Tapno makalibasak dito eh. Amo kasaan anala ka. Gaputan nakakawarak. Ngam ikarigatak. Ikagumak na ikatunti kawar ko. Tapno makalibasak dito eh. Oy, anya ti aramidan, si ka babae. Ha? Di mo gamden ti aglibas. Amangan numatay ka, adi na oras. Awan umasping iti kinadakas at tao. Tinupraan na? Korang pa dayta. Ikatanyo ti kawar ko kat makilaban kayo kanyak iti patas. Kasta gayam, ha? Hugit karo kayon to. Anya? Dakas kayo! Panawan ka man laangan. Tamangan numapatay ka pa'y! Gitagan! Pinatay na lang arudan ti amak. Kastoy pa'y ti aramidan na kanyak. Awan basol mi kadakwada. Tapno aramidan na ti kastoy kada kami. Sika, babae, mangadang kan, tapno makarukat kan ditoy. Ha? Talo ti mabalin mo a pagpilyan. Sumuko ka, kat alukuyam dagiti kailyam ngagpaituray da kada kami. Wano makigrupo kan kada kami. Wano agtalinaid ka abalod mi. Pangaasiyo ko makaigme. Kasyandak. Kakasyanda ka. Iso nga ro da pagpilpilyan da ka. Umanugot ka nga minan, iti kayat miya mapasamak. Saan? Husto ko mamatan. Umdas ko man dagiti tarakan kan mo lami ngay nalalayo iti kalabas. Anya? Agpagpakaasi ak. Kasyandak ko ma. Ha! Nunatanggan lata ti ulom. Agtalinaid ka nga rod, abalod ditoy. Kaya tama nga no nakarakaro pa ti aramidan may kan ka. Saan? Pangaasiyo. Gusto ko man di pa nang parparigat yung kanya. Nunatangkan lata ti ulom. Ang mga nudakdakas pa ti pagbanagam ditoy. Kaitawan di makalapad kada kami. Iti kayat miya mapasamak. Sige, napakaragsakan nyo di mang parigat kanyak. Gudasan dakon, tapno mapnag kayo! Sino ka? Siyak ni Rafael, Luningning. Ha? Shh! Di ka natagari. Di daan mo asim rakak dito'y nakaipupukam. Pangasim, di na ko mapagaramidan iti dakas. Di ka matanagan. Adak dito'y. Tapno makigayem kan ka. Anya? Wan gayam. Adda imat ko amakan. Agawa maakanan da ito'y. Tapno di da makita. Di ka matanagan. Nalinis da ita. Inyalaan kan. Tamok asang kabasit lang ti ipakpakandakan ka. Agyaman nak. Pangaasim tatulungan nak. Alukuyam dagiti kakaduam. Tapno palubusan dako na pumanaw dito eh. Jak may kari amalukoy ko ida. Ngam padasak, Luningning. Tulungan ka.
Tapno makalibas ka ditoy. Apay ka di, Rowena. Agsangsangit ka manan. Pampanunutak ni Luningning, nana. Sa dinungatan ti ayan na ita. Huwag nga, Rod. Ang mga nukinumag dagiti rebelde. Sapay ko mo to saan? Kaasimot. Ay, huwag nga, Rod. Ay, ang kapsutak no pampanunutak ti mapasamak. Ngamrumbang laang agtalinag tayo anatibker. Tapno makaiwayat tayo iti pamuspusan. Tapno mabirukan tayo ni Luningning. Una yan ti kastoy, nana. Kanayon lata ka di akastoy. Awan nga tati pagbaliwan ti amin. Diyak amaw balasang ko. Tasaan tayo mo't nga mo. Noan niya ti sumaro no ang mapasamak. Di tay amo ti masakbayan. Nakidaw tayo ni titulong kadagiti pan nakabagi ti linteg. Isu husto ko man ti panagladladingit mo, Rowena. Tatay Stong. Binagaakmet tayo dagiti kakadwa tayo, nga gridam da. Tapno kanayon da nakasagana no addaman dumteng ariribok manan dito'y ili tayo. Awan, Tatay Stong. Barang agibos ko man ti kinadakas nga agraraira dito ili tayo. Bareng, balasan ko. Tata, diyak pa yan makaturturog amang pampanunot ka ni Luningning. Italek tayo ti amin kadagiti pan nakabagi ti linteg. Agkalma ka lang. Tapno makapagpanunot ka nasayaat. Wan, tata. Wanya, nakasagana tayo matsiguro aminan. Bumaba tayo manan ni Jepatan. Awan ti bati tayo nga uray maysa kadagiti tarakan kan mulada. Ket no addaman lumaban kadakwada. Di kay agpangadwa amang pasag kadakwada. Laglagi pa niyo dagita bilin ko. Ken masapul nga awan ti agpaabak kada kayo. Naskan na kumpleto tayo ang makasubli dito'y kuta. Ala! Agtignay tayon! Katagraman kwartada! Alaan tayo! Ay naibus man ang dagiti tarakan tayo. Ado tinapukawan iti kaldeng kan manok. Kat amok adagiti armado manan ti akin aramid. Kastoy kadilat ta, nana. Agpaituray tayo kadagiti kilo ti panunot da. Aguray tayo iti umno a panawan, balasang ko. Taagingga ita. Awan gaway tayo, no lumaban tayo. Ay, kastoy lata na kanayon. Apay nga taa di may bibos dagita adda ka sa tao. Aduda, kat narigat amarpuog ti grupo da. Malagip ko man ni Luningning. Ang mga no niya tinapasamakan ko, ana. Dawatan tayo asapay kumata saan anaan ano ni Luningning. Kat dumteng to ti aldaw, ama kaawid asibibiyag. Kastoy kumakanayon. Tunggal rumaot tayo. Ado ti maala tayo atarakan dagiti umili. No kanayon da kadenggan, awan ti parikot. Iso atong palon nyo amin nga ibagak. Tapno kanayon tayo ngagbaligi. Nasayat no kasta. Takas iti kanayon ko nga ibaga. Asino man atumubngar kanya. Kan sana sumurot kadagiti bilin ko wenno paganurutak. Jak agdwa-dwa amang gudas ken kuana. Pangulo! Amumiday ta, Pangulo! Inton rabi, agiinom tayo. Agraragsak tayo. Adumanan tinasamsam tayo atarakan dagiti umili. Kanat dapay na ala tayo akwarta. Kaduan Pangulo! Mayat din ta, Pangulo! Ngamita, aginana tayo pa'y.
Apa niya may kadito'y na kay pupukak kat adalo man tirabi. Da kami tinapos gan nga agbantayan ka. Iso ang nakastrekak manan dito'y, luningning. Kasta ka di? Umay ko ibaga anasken ang nakasagana ka akanayon. Tanyaman nga oras. Aglibas ta. Ngam, saan ka kadi amadaksan iti day nga aramidam, Rafael? Tinapatag kanyak. Kat makalibas ta dito'y. Apay anak igrupo ka kadagiti tulisan. At idug asalaysayan, luningning. Nga may sala ang ti may bagak. Agbababawi ak anak ikapang iti daytoy aggrupo. Naplano tanti amin, manang Ela. Wan, Rafael, ading ko. Intun rabi, ilibas ta ni luningning. Kat umadayo tayo ditoy. Sumuko ta kadagiti pan nakabagiti lintag. Kat agpatulong ta kadakwada. Wan, Rafael. Kasta ti aramidan tayo. May sa kadagiti mang bantay kini luningning inton rabi. Kat agsipot ka na imbag. Kan agsagana ka. Nasken nga agbaligi ta iti daytoy aplano ta. Matungpal, Rafael. Sige, kakadwa. Agraragsak tayo ita. Inuman tayo ti arak aginatang nilagman. Un Pangulo! Uminom tayo. Adu ti pulutan tayo. Tapinartida Rafael, ti talo akalding. Alangarod! Irogi tayon ti uminom. Agreneg tayo iti arak. Nabartakan dagiti lalaki dito'y kota. Dagiti matpadak a babae. Narnakandan. Nagtalagdala unay. Manang Ela. Aggunaytan. Wan, nakasagana ako. Agsipot ka. Tay nakrok atan ni luningning. Aday ta. Naikat kunti kawarkan ka. Agyaman nak. Agawa. Rumwartan ditoy. Agawaan nyo ti magna. Ang mga nuad na nakadlaw ang nakalibas tayo. Nabanok ako. Ngam kabalak. Ikagumaan tayo ti makaadayo dito eh. Nakadayo tayo matkidin iti kota. Ngam delikado lang ta. Numadok talanda naglibas tayo. Dayta ti si Bubukal ang napasamak, sir. Isot ga po na ang nag-surrender kami kini Rafael, sir. Nagbidot kami ang nakikapang kadagijay atulisan. Pangasiyo, sir. Da Rafael kan manang Ela tinang tulong kanyak ang makalibas. Tulungan nyo kumaida. Saan nyo kumaida adangran dito eh. Sige, di kagdanag. Ta saan daaman anon ditoy. Nasaya at mat, ta nagdisnudo da asim mo ko. Wen, sir, kat nakasagana kami amang ikaro itinagbasulan mi. Nakasagana kami amang isuro iti lokasyon ti kuta mi, sir. Rafael, kadwak ni Nana Lourdes. Nagtungpalak itinakunam amapanak iti barangay yo. Tasarakak ni Nana Lourdes. Agyaman ak luningning. Ay una yan, Rafael Baro. Dito'y kamutin pagbaluda na makita. Daytoy katiitin ako namin ni kanya kasapulan. Kayat ko ti agibales. Gapo iti ipapatay ti amak. Ngambidot ti sinara ko, Nana Lourdes. Awan gayam na sayat amasakbayan nga ipaay kanyak. Tiinkadang ko asuruten. Takarsel met gayam tinangiturungan na kanyak. Ala, sana bali, Baro. Takal pa sana maikarong tinagbasulam. Makarwar kabot lang dito. Awanan lagi ti pagbutbut ngan tayo a rebelde, luningning. Natilyo da amin nun. Dagiti da duma, natay da. Gaputan nakirangot da kadagiti pan nakabagi ti lintag. Wan Rowena, nadamag kumot dayta. Nasaya at mat. Kat ita, awanan ti parikot tayo. Sayang laang, taawanan ni tatang mo. Sana bale. Taagi karon dagiti nang patay kan kuana.
Agyaman nak, tas marungkar ka manan, Loningning. Agyaman ak luningning. Tay ti likodan tinagbasulan ti grupo mikan ka. Sarsarungkaran na kami lata. Sa anak ang nagimula iti sakit tinakam kada kayo. Gaputa amok mo ti gapuna. No apay anak ikapeng kayo iti tulisan. Sapay ko mata panunutan yon ti masakbayan nyo. Agsingsingpot kayo diti pagbaludan. Tapno saan ang manayunan tinagbasulan nyo. Aramiden mi dayta, luningning. Naamiris ko ang nagdarasudo sak iti pangedeng ko. Ita, pagbababoyak launay. Sayang. No kumasan apan nagibales ti pinanunot ko idi. Saan ko maapagbaludan tayan ko ita. Naituloy ko kumati panagadal ko. Sana bale, tinasken kat nakaamiris kayon. Kat baliwan nyo ti mangrugi. Kat may sakang inspirasyon ko, iti panagsingsingpet ko ditoy. Luningning. Rafael, Uy, sabalin sa dayta. Ngam, sa bagay, awandakas na. Dayta tipod no amarikriknak. di kagdanag Rafael. Kanayon kayo asarongkaran ka ni Manang Ella. Kat ibagakan ka, akaraman ka iti planok, iti masakbayan. Ay na, makapaapal kayo matado. Uray si ka, Manang Ella. Karaman kamat iti karkararak ko. Ngamin, nagbalin kan apagayam ko. Agyaman nak, Luningning. Agyaman ak, luningning. Ikari, agsingsing petak dito'y pagbaludan. Dumteng to ti aldaw, amakarwar kayo diti pagbaludan. Kat agkakadwa tayo manan. Kat awanton ti dagansan iti barukong tayo. Gaputan na punas aminen. Agyaman kami iti dayta na saom, luningning. Intay nga rod agbalbaliw. Kat isaganaan tayo ti para iti masakbayan tayo. Ditan gagayam, tinaggibusan ti serye tayo itaalawas a napaulwan. Karsel, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Nagparangan dagiti papagayam yo iti radyo akas kada, Mary Jane Castro, Emily Calika, Virgie Paclay, Jonah Ributaso, kanto'y pagayam yo, Joffer Basit. Insurat para iti radyo ni Ernalyn Liwan. Iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Sound effects Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'ing estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay.